Al-Fadilah Hadrat Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa sahabah wa qarabah wa khususan ila ruhi muallif hadzal kitab Sayyidi Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa Sayyidi Syekh Ibn Abdul wa Syekh Al-Allamah Abil Qasim Al-Ghazi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Qala faslun, wa syaraitu wujubis salati salasatu asya'a. Pasal pada masalah syarat-syarat wajib sembahyang, salasatu asya'a, ada tiga. Jadi orang nang wajib sembahyang itu dia harus memenuhi tiga macam ini. Bila inya kadada yang tiga macam ini, kada wajib inya sembahyang. Ahaduha, salah satunya al-Islamu, yaitu dia harus Islam. Amun inya kafir, berarti kada wajib. Tu pang jar nang sembahyang tu pang jar. Nah, inya lain orang kita tu, orang sabalah misalnya, nah itu. Fala tajibu salatu alal kafiril asliyi, kada wajib sembahyang atas orang kafir nang asli. Inya dari lahir sudah kafir, sudah kada beragama Islam, itu kada wajib. Yahudi, Nasrani, ya. Wala yajibu alaihi qada'uha idza aslama, dan kada wajib jua atasnya mangkadanya apabila dia masuk Islam. Nah, amunnya sudah masuk Islam pun, misalnya umur 40 masuk Islam, nah, mulai umur 15 sampai 40 tu wajib kada sembahyang. Dibayarinya kada, kada apa, kada wajib. Nah, tu di dalam tu ada tu lah nang memingkuti kitab nih. Wa syaraitu wujubis salati salasatu asya'a wa yuzadu alaiha salasatu asya'a aidan, ya. Nang wajib, syarat-syarat wajib sembahyang itu tiga, ditambah pulang tiga. Ini tambahan nang kada ada di luar tu lah. Apa ya? Pertama, al-awwalu an-niqa'u mil haidi wan nifas. Bersih daripada haid dan nifas. Binian ni lah. Nah. Fala tajibu ala haidin wa nufasa'a, kada wajib atas haid dan orang nifas, wala qada'a alaihima, dan tidak ada qadaan atas keduanya. Bal wala yundabu lahuma lakin yasihu. Bahkan kada sunat jar sidin bagi keduanya orang haid dan nifas ni mangkada tu lah. Tapi munnya handak jua sah ai sembahyangnya. Nah, dalam kitab lain disebutkan, orang haid dan nifas ini bilanya sembahyang haram hukumnya. Kenapa ya? Karena itu nah, larangan, kada cukup syarat. Orang sembahyang harus dia bersih daripada haid dan nifas. Nah. Wa yan'aqidu naflan la sawaba fihi ala ma'tamadahu Ramliyu. Dan juga in'aqada tu artinya napa? Napa tah? Kada sah kah? Yan'aqid tu, in'aqada tu, atau sah kah? Batal kah? Ustaz Firman. Yan'aqidu tu, in'aqada, yan'aqidu, batal. Sembahyang sunat pun batal jua. La sawaba fihi ala ma'tamadahu Ramliyu. Nah. Wayan akidu batal lah, gitu nah. Sembahyang sunat la sawaba fihi, nang tidak dan kada berpahala atasnya, ala ma'tamadahu Ar-Ramliyu, atas apa yang telah memegang oleh Imam Ramli. Wala yasihu, dan kada sah, inda Syekh Al-Khatib, kada sah jua di sisi Imam Syekh Khatib, li'annal asla fil ibadah, karena asal pada ibadah itu iza lam tatlub adama sihah. Kenapa ya, al aslu fil ibadah iza lam tatlub adamu sihati. Karena asal pada ibadah itu apabila kada dituntut maka kada sah. Nah, jadi artinya anu tuh apa ngarannya, kada disuruh sembahyang gitu. Wasani salamatul hawas. Salamatul hawas itu salamat panca indera. Panca inderanya kada cedera. Nah, panca indera itu ya pendengaran lawan pandiran, talinga lawan muntung nih bisa pandir. Fala tajibu alaman khuliqa a'ma asamma walau natiqan. Maka tidak wajib atas orang yang diciptakan a'ma, buta, leh, asamma, tuli, walau natiqan, sekalipun bepandir. Jadi orang buta lawan tuli kaduanya nih lah, lain inya amun sabuting aja wajib, nih kaduanya, tuli lawan bisu. Lain, tuli lawan kada mendangar. Apa, a'ma tuh leh buta lawan tuli. Nah, sekalipun bisa pandir aja. Wa kaza man tara'a lahu zalika qabla tamyizi. Demikian juga kada wajib sembahyang atas orang yang mendatang baginya yang demikian itu, nang buta lawan tutulian tadi, qabla tamyiz, sebelum mumayyiz. Jadinya lagi halus sudah kada melihat, sudah tutulian, sudah. Bikhilafihi ba'da tamyiz, berbeda dengan sesudah mumayyiz. Nah, jadi napa ngarannya tuh lah, kasian ja pang lamun ada urang nang kaya ini nih kan. Li'annahu ya'riful wajibati, karena dia mengenal akan segala nang wajib-wajib, hina izin, ketika itu. Nah, inya lagi halus anu aja sampainya mumayyiz tuh. Umur 7 tahun misalnya, kada suah nang bisu, kada suah tuli, kada suah buta. Walau ruddat ilaihi hawasuhu, maka jika dikembalikan kepadanya panca inderanya, lam yajib alaihil qada. Nah, tapi kada wajib atasnya mengqada. Jadi amun nang urang nang buta, bisu, inilah mun inya bisunya mulai lagi halus, itu kada wajib sembahyang. Nah, tapi amun inya asalnya kada bisu, sudah umur 8 tahun misalnya bisu, nah itu jar tetap wajib sembahyang. Kenapa? Karena inya tahu aja hukum-hukumnya sudah. Nah, maka mun seandainya beno apa bebulik pulang nang kada lagi bisu lawan tuli nih, kada wajib mengqada atasnya. Wasani bulughu da'wati, kemudian yang ketiga sampai dakwah. Nah, wahini kan sudah ada TV, sudah ada radio, sudah ada apa ngarannya, sudah ada HP misalnya, dakwah-dakwah ulama-ulama itu sampai aja sudah. Mun kada ada tuan guru jua tuh, ya kah? Lain kaya di Dayak-Dayak dalam-dalam tuh misalnya. Fala tajibu ala man lam tablughu. Kada wajib sembahyang atas urang nang kada sampai dakwah. Nah, buhan ada, mungkin ada haja pang jua lah nang kada sampai dakwah nih. Nang buhan nang Dayak-Dayak tuh. Ka'an nasya'a fi syahiqi jabalin. Seperti ia hidup di puncak gunung. Nah, falau balagathu ba'da muddatin, jikalau sampai kepadanya sesudah beberapa masa, lam yajib alaihi qada'u. Nah, jadi nang urang-urang Dayak-Dayak nang sudah berislam nintu tuh, umur misalnya 40 hanyar berislam. Itu kira-kira wajib kada dikada sembahyangnya sebelumnya tuh? Nah, ini jawabannya, lam yajib alaihil qada. Kama qalahu al-Allamatur Ramli. Kenapa? Li'annahu kana ghairu mukallafin biha. Karena dia tidak diberati dengan itu sembahyang. Kan tadi syaratnya kurang tadi. Tapi wa qala Ibnu Qasim biluzumil qada'i. Ujar Imam Ibnu Qasim wajib mengkada bagi urang nang dayak tadi teh. Kenapa? Li'annahu muqassirun fi tarki ma haqqahu ayya'lama fil jumlah. Karena dia taksir di dalam meninggalkan apa kewajibannya, ayya'lama, bahwa ia tahu pada secara jumlah. Jadi artinya inya harus tahu, inya sudah tahu pang sudah. Jadi wajib mau dikada jar sidin. Lain kada tahu semalam ya. Mudahnya tuh. Fatahsulu anna syara'ital wujubi sittatun. Maka jadilah syarat wajib ini enam. Nah, jadi digabung lawan yang tadi tuh. Tiga peta di atas Islam. Wa ammal murtaddu fatajibu alaihi salatu wa qada'uha. Nah, in ada ilal Islam, adapun orang nang murtad wajib atasnya sembahyang dan mengqada bila dia kembali kepada Islam. Nah, hati-hati murtad nih lah. Murtad ini nih pian luar biasa, habis pahala kita. Nang aku jar kaini ja hidup, ampih hambayang sudah jar. Itu bahaya tuh kalimat-kalimat nang kaya itu. Kalimat-kalimat nang aku umpat urang aja sudah jar, hari Minggu aku handak ka gereja jar. Nah, hati-hati tuh itu tuh lah. Habis pahala kita, lalu inya kena sebulan bebulik pulang biasa disyahadati misalnya nih lah, selamanya sebulan tadi tuh. Itu dibayar sembahyangnya. Nah, tapi dari nol ai pulang biasa, dari nol ya aja. Dosa pang banyak banar, dosa kada dari nol, pahalanya dari nol. Kasihan banar nih lah. Nah, jadi kita nih jangan sampai ada gawian-gawian nang maulah kita murtad. Amun manyambah matahari, manyambah bulan tu nyata sudah. Nah, kadang-kadang tu kita mahina ulama, ya kah, sifat akhlak kita nih nang kaya urang murtad, bapakaian-pakaian urang kafir misalnya, mahina-mahina urang baik. Nah, itu bahaya. Dalam kitab Sulamut Taufik tu jelas di situ banyak perkara-perkara nang maulah murtad, mahampas Quran misalnya. Apa ngini jar, kitab napa ngini jar. Nah, bahaya nih itu tuh. Nah, bila inya babulik kepada Islam, wajib inya mengqada sembahyangnya. Nya ada jua urang membulak-balik, bulak-balik, bulak-balik Islam tuh leh. Nah, itu. Wasani al-bulughu. Nah, ini syarat jua nih. Balig. Nang kadua, balig. Fala tajibu ala sabiyyin wa sabiyatin. Kada wajib atas anak-anak laki-laki dan anak-anak perempuan. Lakin yu'marani biha, tapi disuruh dengannya itu sembahyang. Jadi apa tuh di dalam bulughnya itu bisinni. Nah, dengan umur. Dengan umur lah. Artinya kalau inya binian ya kah? Kada, dengan umur tuh 15 tahun misalnya. Wa au bil ihtilam, atau tamimpi suah sudah mimpi kawin, baguring di masigit ya Allah, sakalinya apa nih jar, tamimpi di hutan menolongi binian, tolong, tolong, tolong jar, dibunuhinya penjahatnya. Ikam napa gerahaan aja, kenapa tadi? Makanya terserah pian ai ka ai jar, handak napa kah ulun jar, ulun bebas saja sudah jar, ulun handak baju rabit-rabit sudah tadi misalnya. Sakalinya bangun basah salawar, basah napa ngarannya, tapih misalnya. Nah, berarti balig tuh inya sudah. Au bil haid, atau dengan haid. Fala farqa baina dzakari wal unsa wal khunsa, tidak ada beda antara laki-laki, perempuan, dan bubuhan bancir. Itu balignya. Jadi balignya. Jadi kalau sudah balig, wajib sembahyang. Nah, kadang-kadang ni lah ya, jangankan balig, umur 10 tahun, umur 17 30 tahun kada sembahyang, pabila pian sembahyang? Kaina ja bila sudah sugih ja. Pabila pian sembahyang? Kaina bila sudah umur 50, kaina. Kaina bila sudah lunas rumah, bila sudah ini, badosa. Mulainya balig sampai inya kada sembahyang tu berapa dosanya? Kada sembahyang nih. Balig sudah. Bebini bisa sudah, baanak sudah, kada sembahyang jua. Maka sembahyang ni penting banar, ya kah? Terus, ba'da sab'i sinin. Nah, jadi lakin yu'marani biha ba'da sab'i sinina in hasal tamyizu biha. Tetapi jar sidin disuruh jua dengan itu sembahyang. Apa disuruh? Ba'da sab'i sinin, sesudah sab'i sinin, 7 tahun. In hasala tamyizu biha, jikalau dia hasil, in hasala, jikalau hasil oleh tamyiz, bisa membedaakan nang baik dan buruk pada umur 7 tahun. Kada mungkin pang 7 tahun ni kada tahu di bara api lawan bingkai, ya kalo, bungas lawan kada bungas gin tahu sudah nang umur 7 tahun tu sudah. Wa illa fa ba'da tamyizi, amunnya kada tamyiz maka sesudahnya mumayyiz ai. Nah, itu di dalam tu lah. Qauluhu bacaannya lakin yu'marani biha, adakah? Nah, itulah bacaannya tu. Lakin yu'marani biha, tetapi disuruh dengannya jar sidin. Ai bisalah, dengan sembahyang tadi nah. Wa misluha, dan saumpama sembahyang jua, ma tatawaqqafu alaihi, sesuatu yang terhenti atasnya, kada kawa sembahyang amun kada itu. Nah, seperti kawudu'in wa nahwihi, seperti wudu dan saumpamanya. Wudu dan mandi. Dilajari jua anak nih, disuruh jua. Umur 7 tahun tadi nih disuruhi. Nah, wudu kayapa caranya. Singsing tu nah, tangan tu nah singsing, ada jua orang budur kakanakan nah, kada disingsing, sini aja nah. Nah, jadi bayu anak nah, padahi kini nah, nah, singsing itu. Singsing, nah, nah, nah itu. Kinanya bisa kalau sudahnya balig sudah kada lagi kita lapang menyuruh, sebab bila inya kada balig nih pian kita suruh, sariknya, tersinggungnya sudah. Saya ku ajanya. Nah, apa kita? Maka ini kuitan mun bahari dicilingi kuitan mancicing anak bukah, wahini cilingi ja ganal pada kita mata. Kita cilingi ganal apa pian ja nah. Ha. Itu nah, wa yajibul amru ala usulihima. Wa yajibul amru, wajib menyuruh nih lah ala usulihima, atas apa usul nih kita nah pangarannya nih ya tadi orang tuanya az-zukuri wal inasi, nang lakian kah binian kah, ala sabili fardhi kifayah, atas jalan fardu kifayah, umur 7 tahun tadi. Walil muallimi aidan al amru, dan bagi guru pun jua menyuruh jua, lad darbu, bukan memukul. Nah, pulang nih lah, illa bi iznil wali, kecuali dengan izin walinya. Jadi guru ni kada boleh jua pang menyuruh, ayo ha mukul, jangan. Nah, tapi ya makanya kita wahini leh orang tua nih lah amun menyakulahkan ke pesantren misalnya, menyakulahkan ke pesantren, sarahakan 100% lawan guru. Jangan dibatasi guru nih ini nih han. Pokoknya guru ai, ulun yakin haja wan pian, tolong didikakan, amunnya nakal pukul haja anak ulun nih, kaya itu. Kada jua pang guru ni memukul sampai nang misalnya sampai nang bepatah-patah tu kadada pang guru tu, pakai sajadah, paikat paling nah di rotan misalnya. Ya kah? Sebab kenapa ya? Amun inya kada dipukul, kadang-kadang pian kakanakannya kada maasi inya. Kuitan, mun kuitan ngalih mukul. Tapi mun paguruan mukulnya maasi. Nah, ikam napa kada sembahyang? Bila tas pukul. Nah, tampul lagi halus. Kalau sudah ganal, bila dipukul, tang inya. Nah, malawan inya. Pian nya menolong ja nah. Tapi mun lagi halus, marahnya manangis. Misalnya dipukul, jangan jua pang nang sampai nang bantir-bantir tu ada jua. Nah, jadi ijinakan guru tu memukul anak saurang kalau inya tasalah. Ya kah? Wa misluhu az-zauju fi zaujatihi pulang han. Dan saumpamanya jua nih lah suami lawan istrinya, bulihlah menyuruh sembahyang, ujar si suami, "Oh nang, oi anu, oh yang, sadang sembahyang sudah." Nah, tu. Bahaya di Apa jar kita tu lah? Jangan laki malihatakan bini kada sembahyang. Badosa kita, tanggungan kita pang sudah. Amun inya bini pang manyuruh laki, nah, tu ngaran ta'awanu 'alal birri wat taqwa, batolong-tolongan di dalam kebaikan dan ketakwaan. Boleh ai jua bini manyuruh lakinya, kadang-kadang tu lah. Ada jua rajin bini pada laki. Bini rajin sembahyang, laki makan baroko aja. Wabahnya si itu nah, urang azan sudah, ayo pabila lagi. Nah, ini katulahan nih jar. Nah, iya am. Tu kada siap kawin ngaran ngintu tu. Jadi, ayo, amunnya baik haja, napang kita, ya kah, manolongi kita, manolongi kita supaya kita masuk surga badudua. Amun kada pasian, amun bini rajin sembahyang, pian bini haja nang masuk surga. Laki kada misalnya. Laki rajin sembahyang, bini kada, bisa masuk neraka kena. Laki, bini kada misalnya. Jadi supaya badudua batolong-tolongan. Batolong-tolongan. Falahu al-amru. Nah, maka boleh bagi si suami menyuruh, lad darbu, kada boleh memukul. Illa bi iznil wali jua leh, kecuali izin wali. Jar abahnya, nih, anu ajar, apa ngarannya nih, anakku nih, ya tangalih sedikit disuruh, terutama sembahyang, bisa-bisa ikam ai lah. Mun ulun pukul pang bah, boleh lah ja, pukuli haja. Boleh, boleh mukul bini. Tapi mun mukul bini, bini ni paingatannya dipukul, pian. Bilanya dipukul, laki ulun tu ja panampilingan ja, mukulan ja, nya paingatan banar. Nah, wa in kana lahu darbu linnusyuz. Sekalipun adalah pukulannya itu, sekalipun adalah bagi suami ini memukul linnusyuz, karena nusyuz, karena kada paasian, kada boleh jua aja. Diizin jua lawan wali dulu. Oh, anu, bah, ini nah anak pian nih pina ngalih banar. Ya, apa yu ulun nih asa anu sudah nah, muntung bilang babuihan sudah kada maasi inya. Nah, kena aku mamamainya ji sidin. Nah, ya sidin mamamai dulu. Bila mun kada maasi tu haja, pukul anakku tu ja. Nah, pukul ya lagi sudah. Pukul sayang ya, kalau kada ini desa buju bintat bini. Aku sudah dapat izin, debu, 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 ya, bah. Nah, bisa urang jua nang maubati kena, ya kah? Bini ni lamah inyanya, mun dilamahi mau ya, mun dikarasi patah. Li'annahu yata'allaqu bihaqqihi. Nah, karena itu adalah berhubungan dengan haknya. Wa huwa bikhilafi haqqillahi ta'ala. Jadi li'annahu, karena itu masalah nang menyuruh-nyuruh sembahyang tadi ini, yata'allaqu bihaqqihi, ini berhubungan dengan haknya si suami tadi. Nah, ya, huwa bikhilafi haqqillahi ta'ala, berbeda dengan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, apa itu maksudnya itulah? Li'annahu yata'allaqu bihaqqihi huwa bikhilafi haqqillahi ta'ala, jar. Berbeda dengan hak Allah Ta'ala. Kalau menyuruh-nyuruh nih hak laki leh. Amun inya hak Allah Ta'ala, jar. Oh, ya, ya, sudah. Bujur. Ini nah, salah. Anu tadi nih, nusyuz tadi nih. Nusyuz kembalinya. Li'annahu, karena itu nusyuz, yata'allaqu bihaqqihi. Nah, itu. Bertaalluk dengan hak inya. Nah, bikhilafi haqqillahi ta'ala, berbeda dengan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibalah, illa bi iznil wali wa in kana lahu darbu linnusyuz. Wa in kana lahu, dan jikalau adalah baginya itu memukul bagi nusyuz, li'annahu yata'allaqu bihi bikhilafi haqqillahi ta'ala, berbeda dengan hak Allah Ta'ala. Kalau inya nusyuz tu hak laki, Itu masalah wan laki. Tapi kalau inya sambahyang, itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kaya apa tuh Ustaz Firman, ta anunya ta, pahamannya Ustaz Firman? Hah? Jadi nanu ta, kan tadi jadinya wa misluhu azzauju ma fi zaujatihi falahul amru lad darbu illa bi iznil wali. Kita titik kah? Atau wa in kana lahu darbu sekalipun adalah, atau wa in kana lahu darbu linnusyuz, atau jika kah bahasa kaya itu. Jika adalah baginya si suami inilah memukul bagi nusyuz, itu bihaqqihi, haknya aja lah. Atau bolehkah memukul? Titik ke situ telah. Wa in kana lahu darbu linnusyuz. Tapi itu ada komanya leh. Komanya tuh nusyuz. Ya terus dulu kita. Wal wasi wal qaimi wal multaqiti wa malikir raqiq fi ma'nal abi. Orang nang diwasiati dan orang nang beisi tanggungan, wal qaimi itu orang nang melaksanakan tugas. Jangan kita tuh lah, ya kaya di pondok tuh misalnya organisasi, misalnya OSIS. Nah, wal multaqiti orang nang dipungut, panti asuhan yang lah. Wa malikir raqiq, orang nang memiliki hamba itu seperti abah, artinya boleh inya memukul. Kemudian wa yudrabani ala tarkiha di luar, dan dipukul atas orang yang meninggalkan itu sembahyang ba'da kamali asyri sinin, sesudah sempurna 10 tahun. Nah, bila anak 10 tahun kada sembahyang, pukul. Wasalisu al aqlu fala tajibu ala majnunin, kada wajib atas orang gila. Nah, jadi orang gila kada wajib. Wa qauluhu wa huwa haddu taklif, dan perkataan musannif wa huwa, wa huwa itu akal adalah haddu taklif, batasan beban. Artinya apa ya? Batasan dibebani. Jadi nang menunjukakan kita ini wajibkah disuruh apakah, apakah perintah-perintah itu harus ada akal. Maka akal itu adalah batasan beban kita. Apabila kita kada beakal, kada dibebani. Maka selama ada akal, gitu lah, selama ada akal, selama itu dia wajib sembahyang. Nah, kemudian wassalawatul masnunatu khamsun, dan sembahyang yang disunahkan itu lima. Al-idani, pertama adalah ai salatu Idil Fitri wa Idul Adha, sembahyang Idul Fitri dan Idul Adha. Nah, ya, ini sunat sembahyang nih. Kaya apa kita nih lah sembahyang musim corona nih, mudahan ai kada lagi sudah. Wal kusufani, dan dua gerhana. Ai salatu kusufi syamsi wa khusufil qamar. Gerhana matahari dan gerhana bulan. Wal istisqa'u ai salatuhu, sembahyang minta hujan. Titik. Wassunanul tabi'atu, wassunanut tabi'atu lil faraidi wa yu'abbiru anha aidan bis sunnati ratibati wa hiya sab'a asyarata rak'atan. Dan sembahyang, wassunanu, dan sunat-sunat, sembahyang-sembahyang sunat, at-tabi'atu, yang mengikut dengan yang fardu pang, maibaratkan musannif daripadanya bis sunnati ratibah, dengan sunat rawatib, yaitu ada 17 rakaat di sini. Nah, ini nang maumpati sembahyang fardu. Nah, itu di dalam tuh. At-tabi'atu qauluhu, bacaannya ada kalau lah. At-tabi'atu lil faraid. Ai fil masyru'iyati. Nah, pada syariatnya nih. Fayasymalu al-qabliyatu wal ba'diyatu. Maka mengandung taumpat jua qabliyah ba'diyah. Wahya tabi'atun laha, dia mengikut kepada sembahyang fardu tadi. Fit talabi, pada tuntutannya, hadaran wa safaran, waktu hadir dan waktu musafir. Artinya waktu ada di rumah atau waktu musafir. Wal hikmatu fi masyru'iyatiha, dan hikmah pada disyariatkannya itu sembahyang sunat tu napa? Fi haqqil anbiya, pada hak nabi-nabi, kasratul ajri wasawab, yaitu membanyaki balasan dan pahala, supaya banyak pahalanya bagi nabi-nabi. Tapi wa fi haqqi ghairihim pang, hak kita pang, takmilu ma naqasa minal faraidi. Nah, ini pentingnya, yaitu menyempurnakan apa yang kurang daripada nang fardu-fardu, binaqsi khusyu'in, dengan kurangnya khusyuk, wa nahwihi, seumpamanya apa, katadabburin, seperti katadabburi qiraatin, fala taqumu maqamal fardi, seperti tadabbur dengan bacaan, maka tidak bisa menempati akan tempat fardu. Nah, jadi sembahyang sunat itu bagi kita adalah menyempurnakan nang wajib. Seandainya di dalam sembahyang tu ada nang kurang-kurang, maka dengan qabliyah ba'diyah, dengan nang sunat-sunat, itu akan menyempurnakan. Nah, tapi kada kawa nang wajib, nang sunat tu sama lawan nang wajib pulang. Ya kah? Fala taqumu maqamal fardi, biar kaya apa haja haratnya sunat, tatap kada sama lawan nang wajib. Sembahyang tahajud semalaman misalnya leh, sembahyang subuh parai, ku sudah jua tahajud sudah ja. Kada kawa tu pang sudah, napa kah? Sama haja jua bini tu lah, Sapirman ai leh. Sembahyang tahajud rajin han. Lalu laki mambawai nih. Ujar laki, si ja. Hah, sembahyang lagi ulun aja. Nah, padahal itu kewajibannya tuh. Sarigading sudah, sarigala diuntal, segala macam-macam ai. Bini kada hakun misalnya, nah, maka ganal dosa kada hakun melayani itu daripada pahala sembahyang tahajud. Nah, itu orang beilmu tuh harus tahu tuh. Mun bini beilmu leh, bini pondokan misalnya, hanya dua rakaat dikawai laki sudah malapas am lawan bungkana, ya kah? Terus. Nah, jadi itu penting. Kalau bagi nabi-nabi itu menambah pahala, tapi bagi kita menutupi kekurangan. Wa qala Nawawi idza lam yakun fima fa'alahu. Nah, idza lam yakun fima fa'alahu naqasa, jar sidin. Lakinnahu taraka fardan yuqamu lahu, yuqamu lahu kullu sab'ina rak'atan minan nafli maqama rak'atin minal fardi i'tibaran bi fadlihi alaihi. Ujar Imam Nawawi, iza lam yakun fima fa'alahu, iza lam yakun, apabila tidak adalah pada sesuatu nang ia perbuat itu naqsun, fima fa'alahu naqsun. Nah, jikalau tidak adalah pada sesuatu nang inya gawi nih, sembahyang fardu nih lah, kadada kekurangannya, urangnya khusyuk banar sembahyang. Lakinnahu, tetapi dia taraka fardan, meninggalkan yang fardu sembahyang. Yuqamu, maka menempatilah, lahu, baginya, kullu sab'ina rak'atan, tiap-tiap 70 rakaat itu, minan nafli, daripada sembahyang sunat, maqama rak'atin, akan makam satu rakaat, minal fardi, daripada sembahyang fardu, karena memandang bifadlihi alaihi, dengan keutamaan atasnya. Jadi kaya ini jar sidin maksudnya tu lah. Iza lam yakun fima fa'alahu naqsun, jikalau tidak adalah pada suatu nang inya perbuat ni kekurangan. Inya sembahyang ni bagus banar. Ya kah? Lakinnahu taraka fardan. Tapi inya jar sidin meninggalkan kaparduan. Nah, maka menempatilah tiap-tiap rakaat nang sunat itu sama lawan, jadi 70 rakaat itu sama lawan sarakaat sembahyang anu aja, sembahyang fardu, sembahyang fardu sarakaat, sembahyang sunatnya jakanya nih leh, isi kisahnya nih. Urang nih handak manambali misalnya leh, manambali sembahyang nih. Sembahyang napa? Kada sembahyang aku jar. Sarakaatnya tuh dia harus membayar napa? 70 sembahyang sunatnya. Nah, itu seandainya tuh ya kalo. Nah, jadi seandainya nih, inya nih, tapi kada kawa. Kenapa ya? Karena ujar nang sidin tadi napa? Kada kawa menempati sembahyang sunat itu akan sembahyang fardu, kada kawa tuh pang sudah. Cuma seandainya jar Imam Nawawi tuh, inya nih lah sempurna sembahyangnya, tapi ada nang tertinggal kewajibannya misalnya, maka 70 kali rakaat itu hanya kawa manambali sabuting sarakaat aja. Bukannya kada anu, aku ja sembahyang sunatnya saanu ja 70 kali jar. Jadi berarti kalau inya dua rakaat misalnya, berarti 70 tambah 70, 140 misalnya. Nah, ya seakan-akan seperti itu. Jadi kalau kelebihannya tuh, tapi bukannya di anu kawa membayari, kada kawa. Itu kisahnya aja telah. Wa kassalati ghairihi, wa kassalati ghairiha, wa kassalati ghairiha nahwi saum. Terus kemudian napa-napa nang disunahakan tadi teh? Rakaatal fajri, dua rakaat fajar. Nah, dua rakaat fajar itu maksudnya dua rakaat sebelum sembahyang fajar. Itu nah, di dalam tuh. Qala Rasulullah, "Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat fajar itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Artinya, kada kawa kita handak nang sugih macam-macam tuh leh. Kada kawa macam-macam tuh kita tuh, kecuali kita napa ngarannya kawa membayari kasugihan kita itu lawan sambahyang sunat subuh. Jadi sunat subuh itu sugih amalan, sugih dunia akhirat. Kenapa ya? Dunia serta isinya nih diunjuk Tuhan lawan pahala sambahyang subuh, ganal pahala sambahyang sunat subuh lagi. Itu nah hadisnya. Dua rakaat sunat fajar itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Jadi mau handak sugih dunia akhirat, ya kah? Jangan kada sembahyang sunat fajar. Kenapa maka upahnya ganal? Karena kadang-kadang leh kita ni koler sembahyang sunat itu. Nah, apalagi urang sudah nang tuntungan, sudah handak kamat, sudah kada sembahyang lagi sunat, padahal pahalanya tu ganal banar tuh. Itu termasuk amalan sugih jua. Wa arba'un qabla zuhri wa rak'atani ba'daha, dan empat rakaat sebelum sembahyang zuhur dan dua rakaat sesudahnya. Ini sunat rawatib. Empat rakaat sebelum zuhur, dua rakaat imbah zuhur. Jadi itu nah, ada kelebihannya di dalam tuh. Wa rak'atani ba'daha tuh. Tapi di sini wa yusannu ay yazida rak'ataini aidan ba'daha. Sunat jua ditambah dua rakaat pulang imbah zuhur tuh. Jadi empat, empat. Kenapa? Karena jar Nabi kita, "Man hafaza ala arba'i raka'atin," siapa nang memelihara atas empat rakaat qabla zuhri wa arba'in ba'daha, harramahullahu 'alan nar. Rawahu Tirmizi wa sahahu. Siapa yang memelihara atas empat rakaat sebelum zuhur dan sesudah zuhur, empat rakaat, empat rakaat, empat, empat, delapan berarti jelas. Haramahullah, mengharamkan akan dia oleh Allah atas neraka. Nah, amalan masuk surga tuh. Ya. Itu di dalam jua, walahu imbah tu, jam'ul ba'diyati al muakkadati wa ghairiha bi ihramin wahidin. Dan boleh baginya menghimpun ba'diyah nang muakkad dan selainnya بإحرام واحد إلى آخر ما تقدم من القبلية. Jadi boleh kita menggabung empat rakaat langsung, أصلي سنة القبلية misalnya, ya kah? Nah. وله جمع بعدية nih. Jadi kan ba'diyah ini dua rakaatnya muakkad, dua rakaatnya gair muakkad, gabung langsung sekali anu, apa ngarannya nih? Sakali anu haja, sama lawan nang apa, qabliyah kaya itu jua. وله أيضا pulang nih lah, boleh pula جمع القبلية والبعدية معا بإحرام واحد بعد الفرض. Hah? Ya kah? Boleh nih jar sidin leh, بأن يقول نويت أصلي ثماني ركعات سنة الظهر القبلية والبعدية. Jarang ditemui lah. Jadi misalnya nih kita nih leh, Sapirman leh, anu, kada kawa, karena kamat songsong orang, amalan rutinan sudah ba'diyah, maka boleh inya napa, menjamak, digabungakannya أصلي سنة القبلية بعدية ثماني ركعات لله تعالى. Aku sembahyang qabliyah ba'diyah delapan rakaat sunat karena Allah. Nah, wah. Nah, yang ini. والجمعة كالظهر, dan Jumat itu seperti zuhur, فيما يسن له, pada sesuatu yang disunahkan. Jadi Jumat pang kaya apa? Sama jua, empat-empat jua. فيسن قبلها أربع وبعدها أربع. Disunatkan qabliyahnya itu empat, sesudahnya empat. Karena ada hadis, "إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل قبلها أربعا وبعدها أربعا." Nah, itu hadisnya ada Jumat nih. Ya lah. Terus lagi dalam lagi. وخبر الترمذي أن ابن مسعود كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا. Jadi amalan Ibnu Mas'ud kita. والظاهر أنه يتوقف من النبي صلى الله عليه وسلم. والظاهر nang nampak أنه bahwasanya itu Ibnu Mas'ud يتوقف من النبي. Dia pun juga yatawakaf. Artinya ya tahu anu nih, tawakaf nih kita belajar lawan Nabi jua. Ibnu Mas'ud nih. ومحل سن البعدية للجمعة, dan tempat sunnahnya ba'diyah Jumat bagi Jumat, إذا لم يصل الظهر معها. Nah, apabila dia tidak sembahyang zuhur beserta Jumat. وإلا قامت القبلية الظهر, amunnya kada, maka dia laksanakan qabliyah zuhur, مقام بعدية الجمعة, akan tempat ba'diyah Jumat. فيصلي قبلية الجمعة ثم قبلية الظهر بعد بعديته, sesudah dia sembahyang ba'diyah. ولا بعدية للجمعة حينئذ, tidak ada ba'diyah bagi Jumat ketika itu. اعلم أنه يدخل وقت القبلية بدخول وقت الفرض. Dan ketahuilah bahwasanya masuk waktu qabliyah itu dengan masuknya waktu fardu jua. والبعدية بفعله, dan ba'diyah dengan memperbuatnya. ويخرج وقت النوعين يخرج بخروج وقت الفرض. Keluar waktu ba'diyah, waktu napa dua macam ini dengan keluarnya waktu fardu. Jadi amun sudah nang lewat sudah anu, apa ngarannya, waktu zuhur misalnya, kada salah ba'diyah qabliyah lagi sudah. ويندب قضاؤها بعده, dan disunahkan mengqada itu qabliyah ba'diyah tadi sesudahnya, لأنه إذا فات نفل مؤقت, karena apabila dia keluputan sembahyang sunat nang diwaktuakan, ندب قضاؤه, maka disunatkan mengqadanya. والحق وألحق به التهجد. Nah, dan dihubungkan dengan dia tahajud. Artinya tahajud kaya itu jua. وألحق bacaannya tuh. Jadi amun nang sembahyang sunat di waktu-waktuakan tuh jar sunat mangkada. Nah, qabliyah ba'diyah tuh ada kadaannya sekalinya leh. وألحق به التهجد, dan dihubungkan juga dengan tahajud. Tahajud pun kaya itu jua. Tahajud nih kan sunat malam, pas kada sembahyang tahajud misalnya. Ini imbah ini ai, nah, imbah yang duha ya, imbah tahajud ya lah. Karena itu Itu nah kaidahnya, iza fata naflun muakkatun nudiba qadauhu, kaitu. Kemudian pulang wa arba'un qablal asri, sunat jua ampat rakaat sebelum asar, karena ada kabar hadis, rahimallahu mra'an shalla qablal asri arba'an. Mudah-mudahan, jar Nabi, marahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala akan seseorang nang sambahyang qabliyah asar ampat rakaat. Nah, ba'diyahnya dede. Kemudian wa rak'atani ba'dal maghribi, dan dua rakaat sesudah maghrib. Itu di dalam jua tu lah. Wa yusannu ayyaqra'a fihima bi suratail kafirun wal ikhlas, sunat dibaca, bagi membaca padanya itu dengan dua surah Kafirun dan Al-Ikhlas. Wa yusannu aidan rak'atani khafifatani qablal maghribi, dan disunatkan pula dua rakaat nang ringan sebelum maghrib. Jadi, imbah maghrib itu nyata sudah sunat. Sebelum maghrib pang sunat jua. Wa fi sahihaini min hadisi Anas anna kibara sahabati, ini dalilnya. Bahwasanya bubuhan pembesar-pembesar sahabat kanu yabtadirun, mereka bersegera, ayastabiqun, apa, bedahuluan jar kita, as-sawariya ay amada. Anu, bedahuluan dengan tihang-tihang. Lahuma ay lirrak'atani iza azanal maghriba. Apabila azan maghrib. Jadi maksudnya apa? Maksudnya bubuhan pembesar sahabat bahari, kan Nabi kan rumah di higa masjid lah, pas banar paimaman nahan. Nabi ini kada kaluar. Jadi sahabat ni bila ni azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, imbah itu sahabat ni lalu cacarian tihang ai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, Nabi melihat kada managur, berarti itu adalah sunnah jua. Nah, jakanya bid'ah, sembahyang qabliyah maghrib itu ditagur Nabi tu pang. Apa sembahyangnya Nabi ini, waktunya sempit tahu lah, kada ada suah tadangar riwayat nang kaya itu. Jadi tasarah haja tu lah. Mun sambahyang maghrib ada ya masing-masing keadatan nah. Kalau nya panjang haja waktu anunya, urang hanyar kamat, sembahyang haja qabliyah kita. Sunnah jua itu, sunnahnya para sahabat dan Nabi di zaman Nabi kan, berarti sunnah jua ngarannya. Ama ada jua sebahagian urang imbah azan langsung astagfirullahalazim min kulli dzambin azim. Nah, boleh jua, sarah haja. Ada nang imbah sembahyang, imbah azan dudukan wara kada sembahyangan, ada jua nang kaya itu. Ada jua imbah sembahyang qabliyah, imbah azan maghrib ini, sakalinya membaca anu, ya arhamar, panjang. Sembahyang sunat kada, nah salah. Jadi ya terserah haja pang, cuma bagus sembahyang ya kah. Ada jua baca nang ilahi les, amun di pondok pesantren tu biasa haja itu tu, itu artinya mahadangi kawan nih han. Amun di kampung kita jangan terlalu lawas ini baca itu. Imbah nang azan tu, yang sunat dua rakaat, dah kamat lagi sudah. Baca tabarak dulu han. Misalnya tu kehabisan waktu, di langgar-langgar lain orang sudah iya, ya subhanallah, subhanallah, di sini masih ilahi las masih. Di lain sudah subhanallah, subhanallah, di langgar sebutingnya ilahi la sulil firada. Tuntungan dua sembahyang di lain dah. Nah, tu jangan itu. Kan semalam waktunya maghrib itu sedikit aja. Wa thalasun ba'dal isya'i, dan tiga rakaat sudah isya, wa yutiru biwahidatin minhuma, dan bawitir dengan satu rakaat daripada keduanya. Jadi ba'diyah isya tah. Wal wahidatu hiya aqallul witri wa aksaruhu ihda asyara rak'ata, asyarata rak'atan. Nang paling banyaknya adalah 11 rakaat. Gitu. Jadi kemudian sedikit lagi. Wa waqtuhu ba'da salat isya. Waktunya salat witir itu imbah isya. Mulai imbah isya tuh sampai nang parak subuh tuh witir tuh. Amun inya misalnya ada orang bawitir leh, imbah sambahyang isya bawitir sudah, boleh lah guru sambahyang tahajud jar. Boleh aja, ya kah? Apa ngarannya tuh? Kaina tambahi pulang witirnya sakali lagi. Jadi dua kali witir, maka sawitir nang Ada sebagian ulama nang menyebutakan sebelum sembahyang tahajud dulu. Nah, witir sekali itu sembahyang tahajud, kena malamnya bangun misalnya. Maka dengan dia, napa ngarannya tuh, sembahyang tahajud dua rakaat, misalnya sembahyang hajat. Kena tambahi witir lagi sekali lagi. Nah, maka witir nang sekali ini mahancur witir nang dahulu. Jadi kan hilang, kan witir itu kan ganjil kada jadi. Imbah itu pulang hanya sekali lagi sembahyang witir, ada nang kaya itu tuh. Jadi napa ngarannya tuh? Maksudnya ada nang madahkan sembahyang sebelum anu tuh sembahyang sekali lagi sembahyang witir. Ada jua ulama nang berpendapat bila inya sudah sembahyang itu, bila sudah guring, bila sudah guring inilah, maka bewitir imbahnya, imbah sembahyang tahajud itu bewitir kada apa-apa lagi, karena witir nang tadi itu hancur dengan witir nang kadua aja. Ada nang madahkan kaya itu. Itu di dalam pang kita baca sedikit lah. Wa waqtuhu baina salat isya wa tulu'il fajri, liqauli innallaha amaddakum bi salatin hiya khairun lakum min humrin ni'am wa hiya al-witru. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala amaddakum, apa jar kita tu lah, apa amadda tu jar kita tu lah, menyiapakan bagi kamu dengan sembahyang, yang mana sembahyang itu lebih baik daripada unta yang merah, yaitu sembahyang witir. Faja'alaha lakum, maka menjadikan Allah Ta'ala bagi kamu minal isya ila tulu'il fajri. Jadi pada waktu isya sampai tulu'il fajar. Wal muradu salatul isya'i walau majmu'atan minal maghrib taqdiman. Dimaksud sembahyang isya ini sekalipun adalah dia menjamak antara maghrib, bainal maghrib. Jadi misalnya dijamaknya maghrib lawan isya nih, waktu maghrib, imbah isya bolehlah, imbah maghrib itu jua. Tapi kan sudah sampai isya boleh. Wal muradu tulu'ul fajri tsani, yang dimaksud adalah tulu'ul fajri tsani, terbit fajar nang kadua, ya, waktu subuh. Wa yusannu ja'luhu, dan disunatkan menjadikan itu witir akhira salatil laili, yaitu akhir sembahyang malam. Jadi munnya kawa witir ni jar imbah sembahyang malam aja, udah parak habis sembahyang-sembahyang hanya witir diakhiri. Kenapa? Karena jar Nabi kita, ij'alu akhira salatikum minal laili witran. Fa in kana lahu tahajjudun, fa in kana lahu tahajjudun, akharal witra ila ayyatahajjad. Amunnya ada niat baginya bertahajud, hendaklah dia mentakhirkan witir, napa? Sampai dia tahajud. Fa in autara, nah, nih. Fa in autara, maka jika dia berwitir, summa tahajjada, kemudian dia bertahajud, lam yundab lahu i'adatuhu. Nah, lileh. Maka tidak disunatkan baginya mengulang itu witir, bal la yasihu, bahkan kada sah. Kenapa? La witrani fi lailatin, tidak ada witir pada satu malam. Wa fa'alahu akhiral laili afdalu, dia mengerjakan di akhir malam itu lebih afdal. Nah, wa dzalika liman wasaqa biyaqzatihi akhiral laili. Dan yang demikian itu, jar sidin, nang akhir malam ni bewitir nih, itu bagi orang nang yakin dengan bangunnya di akhir malam. Amunnya kada yakin, ya apa? Wa amma man lam yasik biyaqzatihi, adapun orang nang kada yakin dengan bangunnya akhir, apa, biyaqzatihi, akharahu. Wa amma iza lam yasik biyaqzatihi akhirihi, oh, kaya itu. Bujur. Adapun apabila dia tidak yakin dengan bangunnya di akhirnya, fayutiru awwalahu, maka hendak dia berwitir akan di awalnya. Karena ada hadis Muslim, "Man khafa alla yaquma akhira laili falyutir awwalahu." Siapa nang takutan kada bangun akhir malam, maka bewitirlah dia di awal malam. Wa man tama'a ayyakuma akhirahu, jikalau dia tama, artinya anu nih, berkeinginan bangun di akhir malam, falyutir akhir laili. Fa inna salata akhir laili masyhudatun. Karena sembahyang akhir malam itu disaksikan para malaikat. Fa in fa'alahu ba'da naumin. Nah, maka jikalau dia memperbuatnya itu witir ba'da naumin, kana witran wa tahajjudan, maka adalah dia bawitir dan batahajud. Falau autara qablal isya pang, qabla fi'liha walau ba'da dukhuli waqtiha au ba'da fawatihi lam yu'tadda bihi, kada dianggap dengannya. Ay la witra wala ghairihi wala ghairahu binisbati lil amdi wala yu'taddu bihi witran ma'a kaunihi yan'aqidu naflan mutlaqan bisnisbati lisahwi wa mislu al jahlu. Nah, jadi sebenarnya witir itu sekali haja. Itu jadi ada ulun pernah mendangar, mun kita bewitir pas bangun pulang misalnya imbah anu nih, imbah tangah malam, ada madahkan kada usah bewitir lagi. Nah, yang kedua ada jua madahkan tambah sebelum sembahyang malam tuh tambahi lagi sarakaat, Allahu Akbar, niatnya mah bewitir, mahancur witir nang tadi. Nah, itu. Waratibul muakkadatu, dan sunat rawatib al muakkadah yang di muakkad, min dzalika kullihi berapa? Asyru rakaatin, 10 rakaat. Rakaatani qabla subhi, dua rakaat sebelum subuh, wa rakaatani qabla zuhri, dua rakaat sebelum zuhur, wa rakaatani ba'daha, wa rakaatani ba'dal maghrib, wa rakaatani ba'dal isya. Nah, itu. Kemudian wasalasu nawafila muakkadatin, kita sambung di hari berikutnya insyaallah. Mudah-mudahan dapat barakah, dapat rahmat barataan insyaallah. Ya, walaupun kita belajar apa, mutalaah, ini kan mutalaah ya kah, mutalaah maulang-ulang pelajaran. Ya, silahkan kalau ada nang handak mendangarakan, misalnya munnya tasalah dibaiki sorang aja lah, kalau ada nang salah pahaman misalnya, atau dipadahi ha. Kalau tasalahnya ngaran kita napa ngarannya, sambil belajar tah. Wallahu a'lam bishawab. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.